Assalamualaikum, Pak. Oi, waalaikumsalam. Sorry, talambek, Pak. Di, nah, dari ma lah ko lamo bana baru tibo, jam bara? Durian baru jatuah di rumah, Pak. Jadi, ambiak durian. Tu iko, Pak, ko? Acara? Hah? Abih dari cabut, Pak. Cabut. Abih dari cabut. Alun masuak lah itu lah, cabut. Iyo, nak. Iyo. Wah? Capek nak cabut. Ang bajual lagi ni ko. Mako beda ko. Aden nak gaul dang. Hah? Nak kini hari apo, Pak? Hari Senin. Apak ado pakai baju hitam putiah abu-abu? Kalau pakai baju abu-abu lah nak yo. Ndak ado baju. Oke, halo kawan-kawan semua, kembali lagi di Baselo bersama Basitungkih. Jadi kawan-kawan semua, kembali lagi di Baselo. Awak ka mambahas sesuatu yang sangat mungkin kawan-kawan tahu sadolahnyo kan. Dari baju nampak gitu kan. Ya kan? Ada ndak? Ya kan tadi pura-pura di Pak Guru. Hah? Hah? Kau baju pramuka, baju pramuka kini Kamis nak, besok pakai nak. Dulu sempat Sabtu tak sih? Semak dulu waktu Sabtu. Sabtu dulu SD. Pernah pindah ke Kamis. Kamis, yo. Lah gadang pindah ke Kamis. Lah gadang. Pokoknya gadang. Hah? Lah gadang, awak lah gadang tadi. Ndak, itu kok warna putiah, hitam. Ndak, kan, ya kan pura-pura. Oh, pura-pura. Oh, ndak. Tabaliak iko harus sakit awak tadi nak biru. Jadi awak bakal bahas soal zaman-zaman sekolah. Nah, kebetulan kami batigo kan, awak Rama, Aga, awak satu sekolah dulu di Don Bosco, termasuk DOP kita juga, junior kita setahun di bawah. Jadi kalau di DB dulu, awak kenal kelas bara tibo, Kak? Ah, kelas tigo, nah. Awak SMP lah kenal mah. Dia ndak kenal jo SMP. Ah, dia mungkin tak kenal kan? Ah? Dia ndak kenal jo. Oh, satu kenal Azal. Ya, SMP mah, SMP beda mah, dang. Ado pernah waktu tu ang maajak den main band mah. Iya. Den tolak mah. Wih, anak band ah. Oh, anak band ah, mano nolak den tu ah. Jadi sabananyo, kini poin-poin yang pengen awak bahas tu soal sekolah kini saat dulu dang, perbedaannyo apo dang? Ado ndak perbedaan menurut ang, apo pun menurut ang, sekolah yang kini samo dulu ado ndak perbedaan menurut ang? Kalau kini mungkin, kalau yang den tahu, sekolah awak rancak. Oke. Sekolah awak. Kok jadi bahas? Kok bahas? Indak. Ndak bahas DB. Misalnyo model ko, misalnyo dulu, nah, misalnyo kalau dulu. Ya, jelaskanlah konsepnyo sabananyo. Ah, kalau dari den, Pak, ya kan, kalau kini kan mungkin awak acok mancaliak mah, acok guru-guru kan, penjara gara-gara mungkin mancubit atau manokok siswa, viral. Ado, ya? Ado guru ko? Ado mah, anak HP tu. Ndak ado teknologi. Indak, ado kan ndak ado mancubit siswa. Indak, kan dulu kan model itu. Oh, dulu. Kalau dulu kan awak misalnyo, kalau guru, oh, iyo, ado lah yang ah, awak dulu SMP kan Pak Ladun, sabuik sajo. Bu apo yang biologi? Bu Laila. Ah, ya, Bu Laila. Ya kan? Menegur-negur tu kan. Ya, mungkin dengan secara fisik, tapi menurut den pada saat itu, ya udah, sampai situ sajo. Ya, dia masuk BK mah. Ah, den apo lai? Tu bangka. Oh, iyo, ada. Ah, udah, udah, bukan maksud den. Yo, saat itu tu yo sampai sinan sajo, nah. Ya udah. Oh, iyo, ndak ado. Mungkin kelanjutan ndak ado lah itu. Mungkin banci-banci ka guru stek sajo, banci-banci, tapi awak ndak sampai ka ranah hukum, udah beda samo kini kan. Ang, mambalnyo. Acok ang cari berita, yo kan? Iyo, iyo. Iyo, ado, yo. Ado banyak, so. Kadang-kadang guru ko nyo tampa, tatampa nyo anak murid ko. Tatampa nyo, maksudnyo, yang kekerasan fisik lah, tu nyo kaduannyo orang tu ndak tarimo, tibo ka sekolah. Kok awak dulu rol kayu tu sampai patah, patah mah aja. Walah, weh. SD mah itu dulu mah, itu, Bang. Ado di rol kayu tu. SMP Pak Ladun tu lah, Kak. Yo. Kami olahraga, keliling rumah tu mah. Ndak, SMP. Keliling rumah. Saya SMP. Oh, SMP. Ya, keliling komplek. Ada ndak? Keliling rumah tu rumah ketek. Keliling komplek. Komplek apo ni ko? Komplek di Melanti, SMP. Oh, komplek. Kami SMP 25. Kalau lari tu, Pak. Komplek Melanti tu. Sepatu buka tu. Lah pacah-pacah kaki ang. Ya, kini tu kuek ni. Itu lah. Kini cubo lah jilek. Hah? Nah, jadi sabananyo, kalau perbedaannyo, yo, awak den ndak tahu deh, mungkin apakah mungkin pada saat sekarang teknologi kini lebih maju, jadi apo-apo tu viral, ya kan? Bisa, bisa. Ya, apo-apo tu di videoan kan. Dulu kan awak ma ado HP awak di video dah, ya kan? Masih Nokia. BB paling aja, BB Box tu paling mahal lah, BB tu SMA lah. BB Box tu ado yang pakai tu lah keren bana tu. Ya kan? Jadi awak alami viral-viral bana, Instastory, Instastory capek nyebar tu. Ado ndak? Ndak, kalau kini, ya. Insta BB. Ado lah, ado aponyo tu, story-story BB. Status BB. Status-status lah. Ping me. Iya, ping me. Sampai kini dah bawa mah PP tu. Kalau macam ping tu tu. Itu kan P itu kan dari pink tu. Oh, iya. Sabananyo. Awak macam P, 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 P tu mah. Konsep itu. Iyo, jadi terinfluence dah urang jadi kalau pengen panyasaan kan. Pakak, pakak, cek den kok P itu arti. Itu ang kena. Indak. Cuman kan kalau PP itu berarti urang banyak jaso BlackBerry itu ka awak berarti mana? Banyak BlackBerry, banyak mana. Itu legend. Awak besar BlackBerry itu ada. Legend wah. Oh, iya. Kan? Sama-sama BlackBerry itu. Pas dapek BlackBerry itu langsung nih tagak-tagak. Iya. Ada BB yang black market dak? Lain dah. poin selanjutnya itu kenangan baik dan buruk yang paling diingat di sekolah. Ang apo? Dari yang baik dulu. Ah, yang baik di diri ang ndak ado doh. Oke. Apo? Apo? SD kan selalu tiga besar mah. Oh, itu yang baik di diri. Baik kan. SMP 10 besar turun. DB sakali 10 besar sudah. Ang apo kenangan baik ang selama sekolah? Aden masuk BK sih. Itu buruk. Itu buruk. Kenangan baik ang. Baik, no. Ah, baik urang. Ibaratnya apa, koreksi diri dek den kan. Jadi itu menjadi lebih baik. Jadi aden ndak macam-macam di sekolah tu doh. Kan baik dong. Yo, yo. Ndak buruk ya den dong. Ada sisi baiknya. Ya, ya, kalau yang buruk tu kalau dicabut-cabut itu biaso sih kan. Kalau aden kenangan baik den lah, ayo. Sekolah, ayo. Ndak ado yang buruk sih sadonyo. Ndak, aden kalau kenangan baik den tu, aden suka tampil band. Itu baik tu. Ayo, iyo. Aden tu ndak mungkin sabuik bana siko tu kan. Itu dipancing style-nyo. Yo. Nah, kalau kenangan baik tu kan mungkin aden kelebihan den, aden suka main musik kan, aden acok tampil di DB sekolah awak kan, yo, kadang acok memberikan. Aden tahu kenangan baik. Buek drama di kelas, buek piramid lah tahu, Bang. Tahu, Bang. Kami kelas 2 lah, buek drama. Saking overnyo buek drama ko, dang. Jadi, ado scene di mana kami ko mambuek piramid cheerleaders, tahu, Bang? Tigo, duo, satu. Tigo, naik duo, naik satu. Mereka, ah. Model iklan-iklan TV balai model tu. Iya. Eh, ndak, dulu kan sedang hit-hitnyo cheers-cheers. Woi, drama kami manang, manang di Ibu SBY tu. Siti, Ibu SBY, Ibu mah. Tapi ibu tu pindah mah, ado biar. Tu aja mako nak lagi tampil awak tu. Oh, ibu tu, ya, ya, ya. Kan waktu tu yang band tu mah. Ang lai sekolah dulu dak? Lai. Lai sekolah. Kelas bara? Ah, tu apo lai kenangan buruk, kenangan buruk apo? Kenangan buruk gampo sih. Tu buruk bana tu. Iya sih. Sampai pindah kelas wak ka CKD. Kayaknyo den itu jo sih. Kayaknyo den iyo jo sih. Nah, iya, zaman-zaman, jadi pas zaman kami ko kebetulan sekolah tahun 2009 itu kan gampo. Iyo, gampo. Nah, awal-awal kelas 2 baru mah. Kelas 2 gampo, akhirnyo kan lapangan upacara awak tu dijadian itu nak kelas darurat. Jadi selamo barat, kayaknyo dari kelas 2 sampai kelas 3 tu ndak ado marasoan upacara bendera nak. Kelas 1 lai. Kelas 1 ya kan? Kelas 2, kelas 3. Ang talinguang. Talinguang tu bagaya tu, wah. Beko kalau dilapeh dek guru, beko ngadu lo. Iyo. Jadi, iyo. Kayaknyo itu kenangan paling buruk. Ang pernah, sebelum di CKD tu kan awak di aula mah. Eh, di aula tu mah, dang. Iyo, di aula. Dibatasi lemari se mah, dang. Apo lo? Apo tu sadang dibangun mah. Iyo, iyo. Tunggu bantuan dulu mah. Iyo. CKD tu kalau banjir, ya, lebih kapa-kapa juga. Kalau hujan, kalau hujan. Bapalu-palu dalam tu mah, baun. Kenakalan yang pernah dilakukan selama sekolah. Dimulai dari den dulu. Ngomong dari cerita yang tadi. Lah sadar lah. Lah. Indak, soalnyo kalau ka den tu ndak ado kan. Ndak ado nakal, ndak ado. Ang lu, ang lu, ang lu. Aden dulu, ni ingek ang. Apo? Kelas 2, oh, kelas 3, oh, kelas 2, nah, kelas 2, nah. Jadi ujian bahasa Inggris dah. Ujian bahasa Inggris, jadi Miss Hilda ko setelah ujian, awak yang periksa surang hasil ujian awak tu pakai pulpen merah dah. Iyo, iyo, iyo. Ado pulpen merah, pulpen hitam. Lah, yang pertamo kali ujian tu den ikan alur main ibu kan. Set. Oh, iko alur main dia kan. Ah, yang kaduonyo acok kuis gitu lah, acok kuis mendadak gitu kan. Iyo, iyo. Yang kaduo dang, pulpen merah ko den siapkan dang. Isi, tapi isi pulpen hitam. Yang pertamo den berhasil lah, 85 ni den rajin. Eh, pas dibagikan tu Zarian bagus sekali, ya kan. Yang kaduo berhasil, yang katigo dah. Yang katigo pas saat ibu tu meriso kan tu dengan, dia kan kosong isi itu tu. Iya, iya. Pas ibu tu manyabuik tu dia isi kan, ketahuan den. "Zarian, kenapa kamu nulis-nulis?" Jadi ibu tu pengennyo setelah tu set, itu salah. Set, ya. Ini kalau dia agak panjang. Agak apa? Agak mengapa dia apa aja kan? Baru Zarian, "Zarian," ibu tu kan kecil itu mah. "Zarian, apa kamu nulis tu? Zarian, apa kamu nulis ya? Dasar kamu ya, kurang ajar kamu, cabiak," kata dia di muka dia, cabiak ni. Set. Ibu tu ngambek kalua dang. Dia ngambek pakai ngambek kalua ibu tu dari kelas. Ado tu. Turun, langsung besar den turik kalua langsung tu, langsung den insting den langsung bergerak. Iyo, mau dibencong apa? Bawa. Akhirnyo kecek kawan den, bae les tambah ibu tu, ibu tu elok. Wah. Den bae les. Itu cheat tu. Den bae les. Pakai cheat. Akhirnya dimaafkan deh. Iyo, dari itu kan, bukannya apa-apa, bukan, itu kan kenakalan kan. Tapi kan dia minta maaf. Jadi awak tu boleh nakal tapi kurang ajar dia doh. Yo, yo, yo. Ado pernah, ado pernah aja sih les tambah ibu. Ang, apo kenakalan ang? Kenakalan. Kena kenakalan tu tuh. Apo kenakalan ang? Ya, ado paling cabut sih pernah. SMA cabut ang? SMA, oh, pernah cabut SMA. Ado ndak pernah cabut SMA doh? Ndak pernah cabut. Ndak pernah cabut SMA doh. SMP. Ado ndak pernah cabut doh? SMP berarti. SMP. SMP cabut ang. Emang cabut ang? Warnet nak dulu masih. Iya, warnet. Wah, SMP nak warnet dulu. Ado tabaan ndak pernah cabut bro dah. Ndak pernah cabut bro. kornet. Manga kornet buka ang? Naruto. Hah? Dulu ang Naruto. Apa? Apa? Anak mau sosial media dulu yang SMP yang Friendster. Oh, ngatur itu ah, ngatur bola, ngatur testimoni, testimoni, testimoni. Tapi iyo, Madang, Friendster tu kan dulu cara ngatur-ngatur tema-temanya kan copy-copy paste HTTP aponyo namo tu? CSS. CSS itu ya, itu lah raso-raso jadi apo lo kan raso urang. Induaknyo sosial media tu, Madang, sebelum Facebook. Jadi kawan-kawan yang tak masih tahu Friendster, kau yang dengar ko, Anda sudah tua. Anda harusnya sudah menikah. Anda harusnya sudah punya anak. Anda harusnya sudah ada yang membuatkan Anda kopi pada pagi hari. Yo, yo, yo. Ado dulu, Dang, kalau wade-wade itu nak ka apo tu, pai-pai ka warnet-warnet tu. Waktu SMP kan jamnyo kan beda tu. Ado jam siang masuak kan. Yo, yo. DB kecek ka gaek den, masuak pagi. Dari pagi di warnet aja. Antah, dari pagi di warnet. Nyo ado paket dulu tu. Iyo. Paket samo Indomie. Ah, iyo. Ado yang jarang warnet. Ah, itu nyo main dari pagi kan, main game tu. Main PB dulu ya. Ado, iyo, PB. PB, ah, CS. Gen B, Gunbound. Counter Strike dulu mah. Iyo. Ya, banyak lah tu soal warnet tu. Kayaknya sampai kini masih berkembang warnet tu ya. Kini kayaknya yang gaming sih yang banyak. Nah, bahas warnet, Pak. Oh iya, nah. Oke. Lalu, poin selanjutnya kelalaian saat sekolah. Woi. Woi, aden dulu waktu. Aden, aden. Jadi biar aman tu. SMP sampai SMA kelas 1 lah, yang aden kalau chat tu masih kadang ketik, kadang ketik. Woi, huruf kadang ketik. Huruf A. Aden maraso nak, aden waktu tu den maraso sangat apo bana, sangat bagus bana menurut den. Huruf A ganti ampek, I ganti satu. Oh, ndak, ndak gitu doh. Cuman dia kadang ketik, kadang ketik. Kadang ketik, kadang ketik. Karena kan dulu kan kalau keypad tu kan 1, 2, 3, 4, 5, 6 dulu mah. Misalnya A B C, A B C. Yo, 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 yo. Merasa berskill kan, nak. Iya. Awak ndak mancaliak kan dulu tu doh. Iya. Cecak mancaliak guru, tangan di bawah, mainnya cek, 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 cek. Kalau ang? Apa? Kalian ang, apa paling alay tu, Ang? Foto. Ah, iya sih. Iya. Kalau dulu, ah, yang paling alay dah. Rambuik sambuang. Oh iya. Di sia yang, ah, pakai rambuik sambuang dulu dah. Rambuik bonding dulu. Rambuik. Rambuik. Ah, sumpah bonding. SMP deh bonding. Wih, pantas. Ang tahu nak? Bonding sekolah deh, pantas. Woi. Rambuik bonding. Bonding. Kau rasa panjang, kau rambuik dia nak tu, kau mau pantas sampian kan? Anak emo tu. Guru apo yang paling ingek, paling ingek di sekolah dulu? Guru. Guru. Kalau ang pribadi, semua, selama ang sekolah. Ah, jadi SD, SMP, SMA yang paling berkesan menurut ang. Kalau yang SD, Bu Eli namo, itu guru den pertamo kan, guru satu. Jadi den sampai ingek. Semoga Bu Eli menonton nih. Saya terima kasih sekali sama Ibu. Bu Eli. Jasanya sangat besar. Tuh kalau SMP, Pak Ladun tu. Pak Ladun tu lah. Oke. Pakai motor, motor lamo tu kan. Tu lah. Kalau SMA, SMA sia yo? Pak Erwin sih. Wali kelas wak, yo. Wali kelas wak, kelas tigo. Pernah wak prank mah, terkenang pas nyo ulang tahun. Oh iyo, aden cakak samo Sukma. Iyo. Cak cakak tu. Pas nyo tibo, "Sukma, tadi ngapain kamu ulang tahun?" "Selamat Hari Guru, Pak. Terpujilah, wahai." Walai, Bang. Nah, walai doh. Awak yang paling so sweet pada saat itu, Madang. Angka manangih, Pak tu mah baco-baco, betul. Ah, itu kan itu yang nyebutnya di yearbook mah. Kenangan paling berkesan, ya. Iya, iya, iya. Kalau aden saat SD, Bu En. Ado namo Bu En, nah. Jadi bakal Bu En namo, nah. Enak, bakal Bu En, nah. Karena tu sanak den. Ado namo sanak. Jadi agak elok aden. Titip salam lah sama Bu En. Ibu En. Tapi kini masih ado. Jadi acok ngomen di Facebook kalau apak den foto samo den, "Apa kabar si Ariza?" Nah, kalau Deh. Mapang. Oh, iya. Tu kalau SMP, Pak Ladun. Ah, ya, Pak Ladun tu. Eh, Pak Ladun tu sabananyo kasa kan. Tapi nyo kasa tu. Ndak, nyo mangajarkan disiplin lah. Disiplin. Mantap tu Pak Ladun tu dah. Tegas nyo. Tegas. Ado yang ingat bana dulu ado anak SMA ngompas kawan awak anak SMP mah. Nyo borgol Pak Ladun tu mah. Inyo nang Nyo borgol lah, ado borgol langsung. Inyo borgol. Nah, tu bagak. Pakai motor-motor lamo tu kan. Motor-motor lamo. Dikajanya. Ada motor tinggi kok dah. Yang mereka. Oh, iya, iya, iya. Kalau SMA, apo den? Kalau SMA den Bu, apo? Bu R. Jadi kalau Bu R tu nak gali lontong yang patah. Ya. Kalau dek ang jawabannya, tentu kan kawan nonton video tu lah, yang lontong tu lah. Tonton dulu. Ya, di sini ya. Di sini, ya, ya, ya. Jadi Bu R tu dulu dang yang magiah den, mambiahan den, rambut den panjang dang. Kan rambut den panjang, nak jaleh tu, keribo. Jadi, asa ka razia dulu nyo cabut ya. Nanti ibu mau razia. Eh, nanti ibu mau razia. Nanti ibu mau razia mataharian. Den bisa manyuruak ka WC. Tapi akhirnya pas kelas tigo di razia aja den karena urang nyo UN. Jadi dia sempat panjang, udah, mako. Fajar ko aman rambuiknyo. Rambuiknyo kan karitiang. Kalau diagiah aia kan mamendeknyo tu mah. Ya kan? Nah, tapi kalau lah kariang, mangaribang-ribang udah kan. Iya. Ang sia? Ya, ndak tahu guru den tu. Ya, sabuik se lah. Sabuik se. Ang tahu alasan itu nonton ibu dah, ibu apa? Kalau apo, pas SD Bu Susi namo. Abah kok. Main bulu tangkis ya, ndak? Iyo. Agak Susi ko dunia tu ciek tu sih namo kerja tu orang. Iya, iya. Ah, tu. Iyo, nyo elok kan itu sih. Yang takana dari SMP. Banyak barang. SMP. Kalau SMP, ah, banyak lupo namo guru. SMA. SMA. Ah, SMA. SMA Bu Novia sih. Woi, iyo. Woi, Bu Novia legend sih. Kenapa, kenapa? Kawan-kawan harus tahu jawaban, kawan siko harus tahu kenapa ang suko Bu Novia. Bu Novia tu guru biologi kami, yang satioknyo masuk, baju kami harus masuk. Kalau indak, kami usir dari kelas tu. Sajo itu kan apo kan? Guru apo den lah kan? Wali kelas. Saya, oh, wali kelas tu. Nan kalau maimbau pakai namo lengkap. Wah, iyo. Lengkap Zarian Setio Saputra. Maimbau namo den sasango. Mana? Ahmad Grahadi Astra Gunjang gitu. Panjang lagi. Sasango. Sasango, eh. Ah, mungkin apo harapan ang untuk pelajar-pelajar kini yang sedang mengalami pandemi kan? Ang ado saran-saran ndak untuk pelajar itu? Mungkin kan ado sobok kawan mungkin kan, ado saran-saran ang ndak? Yang pertamo, jan mangicuah. Saat Zoom. Saat Zoom tu kadang, yo, icek-icek sinyal rusak tu nyo lalok ni. Ni hilang sajo kalau itu. Atau screenshot foto yang tagak. Ah, hitam sajo layar tu. Ndak, screenshot foto. Ah, yo bisa aja. Kan nanti background. Gurunyo mananyo, nyo sajo. Iya. Ah, jan mangicuah. Oke. Kejujuran. Kejujuran. Ang mangajarkan kejujuran. Ah, iya. Ang Teladan. Teladan. Sangat tidak mau berpikir seperti saya lihat. Jadi kalau menurut den harapan dia tu, kalau menurut den, aden ibonyo kini samo pelajar zaman kini ko nyo ndak marasakan apo ko dah, kedekatan bakawan, iyo, interaksi langsung samo guru, Pak ahli sekolah tu, karena kan itu ilmu, apo, pengalaman-pengalaman iduik tu sebenarnyo kan bukan soal akademis ya kan. Iyo. Jadi, Pak ahli sekolah tu kayak awak kini dah. Bergaul gitu. Carito awak banyak gara-gara awak menjalani hari-hari itu kan. Jadi mungkin kalau harapannyo ya sabar sajo dulu tu, sabar sajo dulu kan. Ikir sia protokol yang berlaku. Kalau ndak, emang ndak masuk sekolah, yo di rumah, jan malala. Jan malala. Jan malala. Kok pai-pai kalua ngumpul jo kawan. Iyo. Oke, kawan-kawan semua, terima kasih sudah menonton Bahaselo kali ini. Ah, sebelumnyo komen di bawah dulu nak, kenangan apo yang kawan-kawan rasakan saat sekolah. Jadi, follow jo IG West Tungkin di ma, Sob? Di @BSD. Payah dia manyabuik. Jangan sampai kini ndak, bersiap. Di @BSTGKN. Sebenarnya kan itu menghilangkan huruf vokal sajo. Ya, iya. BSTGKN. Jadi, cubolah, bisa di DM sinan kan, saran-saran mungkin, apo konten selanjutnya, Bahaselo mungkin tema-temanya apo-apo. Ikut join kan, misalnya. Join, di ma aja tak link lah, semua bisa ikut. Oh, iya, jadilah. Ndak join yang lain lah. Sampai jumpa di Bahaselo bersama Basi Tungkin.